Bonjour mes élèves, comment ça va? عاملين ايه? Aujourd'hui, on va apprendre ensemble unité 7, titrée par Joyeux anniversaire. النهاردة هناخد مع بعض unité 7 بعنوان Joyeux anniversaire. Répétez avec moi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire يعني ايه؟ يعني عيد ميلاد سعيد أو happy birthday. يبقى هناخد مع بعض النهاردة unité 7 joyeux anniversaire. بننطق joyeux لوحدها وanniversaire لكن لما بننطقهم مع بعض بنقول joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Encore une fois ensemble. Joyeux anniversaire. Écoute et répète. Écoute يعني اسمع et répète يعني عيد. يعني اسمع وعيد. Écoute et répète. Une voiture. Une voiture. Un avion. Un avion. Un voilier. Encore une fois. Une voiture. Une voiture. Un avion. Un avion. Un voilier. تعالوا نشوف مع بعض. طبعا من الصورة واضح ان une voiture يعني عربية. Un avion طيارة. Un voilier اللي هي المركب الشراعية. Encore une fois, écoute et répète. Une voiture, un avion, un voilier. Regarde et parle. يعني انظر أو بص واتكلم. Joyeux anniversaire احنا قلنا يعني happy birthday. طبيعي في الانيفرسير أو في عيد الميلاد بنسأل عندك كم سنة؟ How old are you? طيب تعالوا نشوف معانا أول صورة بيقول إيه. دي كلاج إلا. قول لي هو عنده كم سنة؟ احنا كنا خدنا مع بعض verb avoir اللي هو j'ai, tu as, إلا, ألا وهناخده مع بعض تاني. طيب هو هنا بيسأل سؤال بيقول إيه؟ دي كلاج إلا. دي كلاج إلا. قول هو عنده كم سنة؟ زياد هنحط verb avoir مفروض زياد a 8 ans. زياد a 8 ans. هو عنده 8 سنين. رامي a 7 ans. رامي a 7 ans. رامي عنده 7 سنين. سمير a 9 ans. سمير a 9 ans. سمير عنده 9 سنين. Fred a 6 ans. Fred a 6 ans. Fred عنده 6 سنين. Encore une fois. Dis quel âge il a. قول هو عنده كم سنة. Répétez avec moi. قولوا ورايا. زياد a 8 ans. رامي a 7 ans. سمير a 9 ans. Fred a 6 ans. Numéro 2. Dis quel âge elle a. قول هي عندها كم سنة. أخدنا la différence. أخدنا الفرق ما بين il و elle. il بنستخدمها لإيه؟ للولد للgarçon. très bien. أما elle بنستعملها très bien les enfants للفille. pour une fille. une fille يعني إيه؟ يعني بنت. Dis quel âge elle a. لين a 8 ans. لين عندها 8 سنين. لاما a 9 ans. لاما عندها 9 سنين. نور a 5 ans. نور عندها 5 سنين. لارا a 8 ans. لارا عندها 8 سنين. يبقى احنا أخدنا هنا question
دي كلاج إلى أو كلاج أتو أخدناها très bien مع بعض. كلاج أتو يعني عندك كم سنة. أو دي كلاج إلى أو دي كلاج إلى. طب تعالوا نشوف بقى في numéro 3. C'est l'anniversaire de ton frère. ده عيد ميلاد أخوك. Qu'est-ce que tu vas lui offrir؟ هتقدم له إيه؟ إيه الهدية اللي هتقدمها له؟ Qu'est-ce que tu vas lui offrir؟ يعني إيه الهدية اللي ممكن تقدمها له؟ الكلمات اللي هناخدها مع بعض. Une voiture. Une poupée يعني عروسة. Un voilier. Un avion. يبقى ممكن je vais lui offrir أنا هقدم له une voiture. Je vais lui offrir une poupée. Je vais lui offrir أنا هقدم له. بنرد على السؤال اللي هو qu'est-ce que tu vas lui offrir. Je vais lui offrir un voilier. Je vais lui offrir un avion. لي دو غامي quel âge tu as؟ السؤال اللي لسه قايلينه quel âge tu as؟ عندك كم سنة؟ غامي j'ai verbe avoir 7 ans سنين. j'ai 7 ans عندي 7 سنين. دو c'est quand ton anniversaire؟ امتى عيد ميلادك؟ غامي mon anniversaire c'est samedi. عيد ميلادي يوم السبت. احنا أخدنا مع بعض les jours de la semaine. samedi يعني السبت. روك qu'est-ce qu'on va lui offrir؟ هنقدم له ايه؟ qu'est-ce qu'on va lui offrir؟ ايه الهدية اللي هنقدمها له؟ دو moi je vais lui offrir une voiture. أنا هقدم له عربية. et moi je vais lui offrir un avion et un voilier. وأنا هقدم له طيارة ومركب. روك et دو joyeux anniversaire رامي. يعني ايه joyeux anniversaire؟ يعني happy birthday رامي. Maintenant on va voir ensemble je prononce bien. أنا بستهجى أو بنطق كويس. je prononce bien. هناخد النهاردة le son يعني الصوت و. ال OE بتتنطق و. و زي voyer. voiture. voiture ال OE نطقناها و. voiture. moi يعني أنا. ال OE نطقناها مع بعض. moi. toi. toi يعني أنت. joyeux. joyeux. On va ensemble réviser verbe avoir. هنراجع مع بعض verbe avoir اللي هو أنا أملك. زي كده verbe to have. j'ai الجو بتاخد AI. j'ai نقول مع بعض j'ai. tu as tu يعني أنت بتاخد AS. tu بتاخد AS. tu as il يعني هو. il a il بتاخد A. il a elle a elle يعني هي بتاخد A. elle a on a encore une fois ensemble verbe avoir. j'ai tu as il a elle a on a. بنستعمله كده زي ما بنقول j'ai 7 ans أنا عندي 7 سنين. tu as 7 ans أنت عندك 7 سنين. il a 7 ans elle a 7 ans on a 7 ans. يبقى مع بعض الفيرب avoir ده مهم جدا نعرفه.
des exemples. تعالوا نشوف مع بعض الأمثلة اللي معانا. J'ai un livre يعني أنا أملك كتاب. J'ai un livre. Qu'est-ce que tu as? أنت معاك إيه؟ أو what do you have? Qu'est-ce que tu as? Il a une sœur. هو عنده أخت. Il a une sœur. Nous avons une belle maison. Nous avons une belle maison. Nous يعني نحن. Nous يعني نحن. Avant ده verbe avoir. ده example برضو الستيب بعد كده شوية. Nous avons une belle maison. يعني نحن نملك بيت جميل. تعالوا نشوف مع بعض الأسئلة دي. Quel âge tu as? عندك كم سنة؟ Quel âge tu as? Tu as quel âge? عندك كم سنة برضو بس بطريقة مختلفة. Tu as quel âge? Quel âge as-tu? عندك كم سنة؟ عندنا شايفين كم example؟ التلاتة دول عندنا إجابة واحدة ليهم، réponse واحدة ليهم اللي هي j'ai 8 ans. أنا عندي 8 سنين. j'ai verbe avoir je يعني أنا. ai verbe avoir. 8 يعني 8 ans سنين. j'ai 8 ans. يبقى دي réponse للثلاث أسئلة دي. 3 أسئلة دول ليهم معنى واحد اللي هو عندك كام سنة. Quel âge tu as? Tu as quel âge? Quel âge as-tu? J'ai 11 ans. عندي 11 سنة. يبقى كده فهمنا مع بعض ازاي نسأل عندك كم سنة بكذا طريقة، بس الإجابة بتبقى واحدة. لما السؤال بيبقى بتو الإجابة دايما بتبقى بجو. Quel âge tu as? Tu as quel âge? Quel âge as-tu? J'ai 9 ans. عندي 9 سنين. عندي 9 سنين. Quel âge tu as? Tu as quel âge? Quel âge as-tu? J'ai 7 ans. J'ai 7 ans. كده يا ولاد فهمنا السؤال مع بعض ازاي نسأل انت عندك كم سنة. لكن لو جاي قال quel âge il a أو il a quel âge أو quel âge a-t-il الإجابة هتبقى très bien les enfants بإل. il a 10 ans. il a 10 ans. Quel âge il a? Il a quel âge? Quel âge a-t-il? Très bien les enfants. الإجابة بإل. il a 6 ans. il a 16 ans. Encore une fois, il a 16 ans. Quel âge il a? Il a quel âge? Quel âge a-t-il? Il a 12 ans. Il a 12 ans. Maintenant, on va voir un exemple avec elle. هنشوف exemple بelle. Quel âge elle a? هي عندها كم سنة؟ Elle a quel âge? Quel âge a-t-elle? عندها كم سنة؟ Très bien. الإجابة تبقى بelle. Elle a 6 ans. Elle a 6 ans. عندنا لما بتبقى question بelle الإجابة بتبقى بelle. تعالوا نشوف exemple تاني. Quel âge elle a? Elle a quel âge? Quel âge a-t-elle? Elle a 3 ans. عندها 3 سنين. Elle a 3 ans. يبقى كده عرفنا ان احنا لما يبقى عندنا question بال بنرد بال، وعندنا 3
أسئلة بس هم ليهم معنى واحد اللي هو كلاجلا ألا كلاج كلاجتل، دول ليهم معنى واحد والإجابة بتبقى ألا 4 احنا بنود ألا 4 ألا 5 ألا 6 بس الإجابة دايما بتبقى بأل. example تاني عندنا نفس الأسئلة quel âge elle a elle a quel âge quel âge a-t-elle elle a 2 ans elle a 2 ans. Merci mes élèves et bonne chance.